Tere! Olen Tiiu Leibur ja töötan Pärnu Koidula gümnaasiumis haridustehnoloogi ja õpetajana. Ja tahaksin teid tutvustada natukene sellise õppeainete lõimimise võimalustega, mida saaks kasutada praeguses distantsõppes. Ja teemaks on siis geomeetrilised kujundid. Et kuidas kasutada ühistööd, et võtsin siin kasutusele sellised kõige enam levinumad ja lihtsamad keskkonnad, kus on võimalik siis koos töötada. Google Drive'is siis kas jagatud esitlus, esitlust on siis mõttekas jagada õpilastega linkiga ja igale õpilasele võib-olla nooremale vanuseastmesele teha ka endale juba valmis nimeline slaid, et vältida sellise segaduse tekitamist ja ülekirjutamist. Samuti jagatud dokument, Exceli tööleht ja selline väga tänuväärne koht, mida saab kasutada, on Padleti sein, mis on õpetaja jaoks mugav ja õpilase jaoks ka selline visuaalselt atraktiivne. Kuigi Padlet on seotud Google'iga, siis Padletil on piiratud võimalused ja iga kasutaja saab luua kolm seina, aga seinale postituste arv ei ole piiratud, nii et saab seal mahutada päris paljud viid. Nüüd, kuidas siis neid ained siis lõimida, integreerida, et mõned sellised mõtted? Et kuna teemaks on geomeetrilised kujundid, siis on võimalik teha siis sellist unistuste linna, tuba, maja konstrueerida, kus on siis võimalik ühendada nii matemaatika, kunstiõpetus kui disaini võimalused ja siin on nüüd õpetaja oma looming, et kas ta annab ette kujundite arvu, kujundite nimetused või laseb neid pärast loendada, võtab siin värvusõpetuse mängu ja mis iganes. Siis tasapinnalistest kujunditest on siin võimalus, selline välja pakutud võimalus, et näiteks eesti keele ka lõimimine, matemaatika eesti keele, et aluseks on võetud siis Karupoeg Puhi raamat, mis on siis kolmandas klassis kohustuslik lugemine ja kui on raamat läbi loetud, on kirjanduslik osa tehtud, siis on väga vahva kasutada seda sama kaarti ja nüüd võtta ja vaadata geomeetriliste kujundite moodustamist. Et kasutada ära siis Christopher Robini kodu ja muud tähtsamad punktid, märkida need siis kaardile ära, kas seda teeb õpetaja või teevad seda õpilased ja juurde anda siis ülesanded, et kui puhk läheb notsu juurde, ja elevantside kavala lõksu juurde ja tagasi koju meepurgi juurde, siis mis suune kujund moodustus. Nüüd kujundite moodustamisel on õpetajal veel võimalus märkida ära pikkused, anda ette näiteks ja siis on kujundi moodustamisel võimalik ka arvutada siis teekonna pikkust, ümbermõõtu pindala, mis iganes. Siis sama moodi matemaatikast ja geomeetrilised kujundid on siin üks akendega seotud ülesanne, kus on siis natukene võib-olla vaja nuputada ja leida vastused ja saab siis ka kasutada Google'is Drive'i dokumentides, et joonistada, kujundada ja arvutada. Nüüd natukene selline laiem ülesanne on siis üks probleem ülesanne, mis on siis seotud selliste elulise probleemiga, et näiteks terassi ehitus ja siin on siis võib-olla ka võimalus kaasata koduseid, uurida siis kuhu ehitada, millest, kust saada infot, siin on siis juba info otsimine natukene. Kui palju on materjali vaja, et selle võib vormistada ka lausa projektina. Ja seotud on siis
ta geomeetriliste kujunditega, disainiga saab arutada ümbermõõtu pindala. Et selline ülesanne, kuhu saab kaasata ka juba pere ja mis võib-olla leiab ka pärast praktilise rakenduse. Siin on ka üks taaskasutusprojekti näidis, et see on nüüd selline suurem pereprojekt, et kui kodus on olnud akende vahetus ja vanu aknaid ei ole kusagile panna, siis saab nendest konstrueerida midagi põnevat, mis on kasulik kõigile ja vaadata ka siis nii-öelda neid geomeetrilisi kujundid reaalselt ligemalt. Nüüd ruumiliste kujundite osas on siis sellised võimalused, et peidis on võimalik joonistada. Siin need näidised on tehtud PowerPointis, kus on siis lisatud. PowerPoint võimaldab siis ka nii-öelda tuunida need kujundeid sügavust, varju, nurka, et sellised toa joonistused siis 3D-ga. Nüüd üks väga vahva vabavara veebipõhine on joonistamiseks on SumoPaint. SumoPaint on siis selline joonistamiskeskkond, mis lubab ka kihte tekitada. Nüüd nii nagu on, et mida rohkem on kasutajaid, seda loogilisem on, et tekivad programmis piirangud, mis sellel näidistööl siin on tehtud see ruumiline kujund SumoPaintis ja salvestatud siis arvutisse ja Paintis on juurde joonistatud, et siin on varsti tulemas aprillis nõidade sõidupäevad, et siis on Olbrijööst võimalik ka infot otsida, et siin on ka üks link juures, et on võimalik siis ülgada joonistamine, geomeetrilised kujundid ning ka Eesti rahvakalendri tähtpäevad. SumoPaintist on ka väike näidis. SumoPainti on võimalik kasutada veebipõhiselt. Sinna ei pea tegema kasutajat, kui ei taha oma pilti alles jätta. Samuti on võimalik teda ka alla laadida arvutisse. Kes kasutab Apple tooteid, siis Safari ei toeta SumoPainti. Chrome on siis see brauser, kus on teda hea kasutada. Kui te valite endale veebipõhise kasutusvõimaluse, siis siin on ka näha, et punaste kirjadega variandid on siis pro variandid, mis on siis muutunud nüüd juba tasuliseks. Nii et kahjuks seda 3D kujundit, nagu kera seal oli, kuu, siis seda praegu enam tasuta teha ei saa. Aga on muid 3D variante, nii et ruumiliste kujundite, nii et võite proovida väga, väga vahva programm. Võimalik on valida ka keel. Nüüd eesti keel on natuke kummaline tõlge, et seal, kus peaks olema siis nii-öelda see faili osa, on ebaõnnestumine ja kui on pilt valmis, siis on võimalik teda salvestada oma arvutisse ja ka pilve ja siis edasi temaga toimetada. Kui ei ole kasutajad tehtud, siis pilti süsteemi salvestada ei saa, seega saab teda nii-öelda kasutada siis ühekordselt, et ma joonistan valmis ja mis mul valmis on, et edasi ma seda teha ei saa. Kui on kasutaja, siis ta salvestub oma keskkonda ja saab edasi toimetada. Nüüd, mitte ainult arvutipõhine ei peaks olema see joonistamine, vaid ei tohiks ära unustada käelisi tegevusi. Ja käeliste tegevuste tulemused on siis võimalik üles laadida sinna samasse Google Drive'i esitlustesse või dokumentidesse või siis Padleti seinale ja on tore näitus kõigile vaatamiseks ja ka õpetajal on hea materjal kätte saada. Et siin on üks näide õlipastellide kasutamisest, et siin on siis viirutamine, täpitamine, mis läheb ka geomeetriliste kujundite kasutuse alla. Ja pildi toib siis üles laadida. Siin on nüüd viltliiatsiga tehtud tööd, kus on samamoodi viirutamine, täpitamine, et on võimalik kodus valmis joonistada, teha foto
ja üles laadida jälle Padleti seinale näiteks. Nüüd välja on pakutud mul ka siin üks selline kollaaži tegemise keskkond, mis on fotovisi ja ei nõua ka kasutaja tegemist, et sobib igale vanusele. Ja fotovisi on siis veebipõhine. Avamisel on selline pilt. Sisse logimist ei vaja. Nüüd kollaaside näidised on siin allpool näha, neid on väga palju ja tuleb lihtsalt valida üks näidis. Ja kui te olete omale kujutiste näidise valinud, et siis on võimalik pilte üles laadida oma arvutist, Facebookist ja Instagramist. Pildid laevad üles ja siis on võimalik nad alla laadida. Siin vasakul pool on siis download low resolution, et midagi väga uhket sealt välja ei tule, printimiseks ei sobi, aga tööde üleslaadimiseks ja kollaasi tegemiseks on väga hea keskkond. Ja siin on üks näidis ka siis Padleti seinast, kus on siis fototöötus tehtud ja fotod üles laetud, et Padlet on tõesti väga, väga selline visuaalne, atraktiivne ja loodame, et te saate kolme seinaga hakkama. Aga aitäh kuulamast ja kindlasti kui võimalik, siis osaleda digivõtme koolituses on e-koolitus, kus on siis läbimõeldud ka ainete integratsioon, kuigi registreerimine digivõtme koolitusele on aine põhine, siis seal on väga toredad ja huvitavad tegevused alates siis autoriõigustest ja lõpetades loominguliste töödega, nii et kindlasti see on teile toeks ja võtke kindlasti osa. Et aitäh teile kuulamast ja edu toimetamisel!